Nos a caba di experiencia exposicion di Universidad di Aruba, ariba locual cu ta studiantenan di social work cu den un forma hopi unico a presenta por medio di eigenlijk portretnan e realidadnan cu nos ta biba den awendia. E desaroyonan cu nos ta wak, e retonan social cu nos ta wak den cada comunidad y con esey ta corela cu posibel solucionnan cu nos por trece pa esaki. Un aspecto mi ta kere hopi importante cu a crea hopi desbalansa na mundo, ta locual cu ta hecho cu nos a enfoca pa ultimo decadanan hopi riba desaroyo economico y lubida pa tin of garantisa e balansa riba locual cu ta tambe e desaroyo social, e desaroyo emocional di cada comunidad. Y awe, ora cu nos wak e exposicion, ta netamente esey ta locual cu ta presenta dilanti, e retonan familiar, anto kico en si nos lo por haci pa pone enfasis pa toch purba crea solucion y toch duna un alivio na e bida social di cada famia, di cada persona, no solamente na Aruba, pero den region. Un exposicion cu a trece eigenlijk un realidad visualmente di kico nos ta biba cu e diario. Ta importante cu nos por para keto un rato na kico ta nos problemanan y manera como mira problema di adiccion, dus problema di uso di droga, problema di alcohol, pero tambe problemanan den diferente otro paisnan tambe di seguridad, di muchanan cu ta wordo bendi riba caya, mayornan cu no tin moda di biba y esey ta e realidad tambe di mundo, no? Studiantenan aki pa medio di e proyecto aki por a trece solucion pa cierto problematicanan cu ta trece dilanti. Dus kiermen nos como di nos ministerio, nos ta mira tambe cu nos tin hopi problemanan social, pero cu por cu cabes, pone cabes hunto y tur ideanan cu por tin por logra tambe den trece no mesora solucion, pero toch empodera nos hendenan, duna informacion pa concientisa nos ciudadanonan, pero tambe accion concreto pa asina nos disminui diferente problemanan social na nos comunidad y cu e meta final pa asina nos por elimina nan tambe. Biblioteca como centro di conocemento, sigur ta e lugar pa pone exposicion. Nos ta sumamente contento cu e aña aki Universidad di Aruba a bin cu su exposicion, unda e ta pone, e ta frame e problemanan, pero tambe e solucionnan cu por tin pa loke ta trata diferente temanan social cu tin den nos comunidad. Mas nos por a tende diferente discurso, tanto di minister Mervin Wyatt-Ras y di minister Gerlien Croes. E problemanan ta grandi, e particion no a bay manera cu lo ta desea, pero p'esey esaki ta hopi importante. Y nos ta mas cu gustoso e exposicion cu ta habri awe, pero e lo keda habri te dia 18 di juni. At the University of Aruba, we allow our students within the different faculties, and in this case, the Social Work and Development Program, to go into the communities that they are from and investigate what these problems are. And not only investigate the problems, but also come up with what they see as potential solutions. It's important to have this type of synergy between academia and community and the wider industry because it does take a village to make a difference. And having these types of events are so important because, as you can see from those who attended the event, there are a lot of images that has meaning as to what is and the extent to which the problems have arisen. Pa NV Elmar ta un honor pa nos ta presente aki y presente como sponsor di e evento aki. Elmar su CSR, Social Responsibility Program, tin diferente componente. Ta sumamente importante como un compania local y nacional pa nos apoya y aporta den e asina. E dia aki ta un dia hopi importante pa nos como studiante di trabou social, pasobra e exposicion ta un manera cu nos por expresa e problemanan social cu tin entre Aruba, Caribe, Latinoamerica, pero tambe wardando cu semper tin un solucion. Nos tin 21 studiante y cada un di nos a haci dos portret, un cu un problema social y un cu un solucion. Exposicion lo ta habri te dia 18 di juni, di 7 pa 9 di anochi. Tambe, dia 12 di juni, di 7 pa 9 di anochi, lo tambe tin un discusion publico unda tambe tin tres speakers y por haci pregunta na nos studiantenan. And this evening, our students have embarked on a social action project where they have taken pictures of social problems in Aruba, in Latin America, and the Caribbean countries, and also taken pictures of solutions. And so doing, we hope to educate the community of Aruba about the social problems in Aruba and in the neighboring Latin American countries and the rest of the Caribbean. In so doing, the students want to raise awareness that for every problem, there are solutions. We also want students to engage in doing analysis, doing research, doing investigation as future social workers before they begin to arrive at solutions. So we are really happy that the students have taken this project very seriously and all the community have come to support them.